Haino hai lamsogo ani vlog so, so tini hinkhe Agartala thangna nai tongo. Mankhe bachwini sonography khaina bagwi ta. Hinkhe norok nai tongdi ani vlogs no paisak. Hinkhe tam tam wngno wngya norokno phunuknai ta. O buini andro so khoklai gana. Takhlaini andro so masa ko ang andro so. Ekdom haiphano ang chana muchungya aswk andro so. Tam tam sana ko. Sari gari hi. Sari hi. Tam sana muchung sari hi. Thumpani channel no subscribe khlai rwbaidi norok jotono. Tai? Subscribe simi da? Hapani o thangna nai tongo. Thangwi bwrwi naithok naithok malai. Kadi, kadi. Amo kaman chao. Khul dai. Mo jaga no hinkhe rasta matha hino, mo hinkhe main road bai nangjak, mo hinkhe chini para lama thangmani, tabuk hinkhe chwng Agartala road o thangwi tongo. Mo jaga ni bumung hinkhe Gokul Nagar hwnjago, so norok tongmung no phaina muchung kha hinkhe puila je jaga malaimani omtwi khe chini para lama phaio, omtwi Kosba mondir bo thango, so hinkhe chwng tabuk hinkhe twrwk twrwk chwng thangwi tongo Agartala lama. Norok nai tongdi ani vlogs no paithak jora tai kwbang kwbang khe share khaidi, tai tini tamo wngno wngya ang tei boro thangno thangya jotono ang o vlogs o phunuknai. So jotono hambai ani vlogs nai tongdi, hambai jotono. Mo wngkha Tripura University. So norok nai tongdi Tripura University ni view ang norokno phunuknai. Mo wngkha main gate. So norok main gate ni simi nai tongdi. Ang gari tongwi phano norokni bagwi video khainani chaitok tongo. So norok nai tongdi. Sok paikha chwng finally, mo hinkhe Hapania hospital. Bachwi hinkhe tabuk ticket ni bagwi bwchai tongo line o. Jotono niyom mote khe ma tongo oro phaikha hinkhe. So bachwi ni sonography khainani time phaikha, hinkhe bobo room bwkhang thangna nai tongo. Hinkhe tabuk khe bini mobile rutuk tongo, phiya mobile hinkhe tani yago se bwsaya. Hinkhe dara ni moro hinwi ang khe sai tongo, nai tongdi norok tamo wnglai. Bachwi hinkhe to room o hapkha, dara hinkhe bachwi no nasing tongo. So dara bo belai mokjak, nai tongdi bo bahai khe mogwi tong, ang bono sai tongo ta mokdi hinwi. Hinkhe bobo ao nijini bihik ni bagwi se bwla hinkhe moknai hai de bwna, norok nai tongdi ta. Markhe lengsukha. Hospital o phaikha hinkhe jatra patra nungnai, yakung kalwi nungnai, yak kalwi nungnai, onek kisu nungnai hinkhe tini phai ekdom tamo khamani ang nijebo nervous wngma hai wngkha. So mo hai kheno dara bai bachwi mwchang tonglaithung, thwiya sakni bagwi kaham kwrwng kheno tonglaithung, tai bwskangni borokni nogo je chwrai kwtal phainai bobo kaham kwrwng kheno torthung, ang omono naio mwtai rok thani. Phungni simi hinkhe to bachwi mai chajakya sonography thangwi, hinkhe ang khe to mai se phaijak nogo no, abagwi ang khe mai chaliya, dara bai bachwi hinkhe kwnwi mai se tonglaio. Chwng khe tak shopping mall o phaikha, shopping mall o tam tam khaino khaiya. Nai tongdi norok ani vlogs no paithak jora. Jotono no ang phunuknai tamo khai khai o jaga o. 49 khe mo kaisa. 49 khe mo. Painai bo orta. Yang chajaknai rok se manthogo na bwle. Hao. Hamdi. Tam painai. Sai sisi ki chai di. No, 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 no. Thaske tangjaknai hinkhe nai. Wow, heng juice rok se, juice rok se tlang khang kham ble. Pase hinkhe. Pase hinkhe boroso. Chajaknai rok hinkhe to obab kwrwi hai se oro kwbangma. Tam bwrwi rok ri mangsla ro. Bachwi. Tam bwrwi rok mangsla chwla rok khe kwrwi. Ang tam phaini phaisi norok bai phuta oro. Ang je samungni bagwi phaimani no samung khe chwng liya ani. Shopping mall o hinkhe ang bed cover simi kwnwi nakha, tai oro hinkhe mobile phalma dokano hinkhe iPhone ni rate swngwi tongo dara. So hinkhe iPhone to naiya tini, haiphano bwskangni man rogo rang chakha hinkhe nana hinwi uansuk tongo. Amo wngwi iPhone ni rate rok bwswk swngo ta, bomo hai khe tamo system khe mana, bahai khe tamo khe khai, omono no chwng swngwi tonglai ta tini. Hinkhe tei ani mobile camera stand bo tuk tonglai tongma se manliya. Chari. Ei, chari. Nono advertise khaina bagwi cha talang cha bang cha rwana. Wak bokhor rosai rwan non rwa. Mile ma hai. Nabi di. Mar khe tongma bangwi chwng uansuk laikha sanja jorao yongsono oro kisa juice rok nung laikha na hinwi, moni bagwi ama bai pi hinkhe juice guluk tongo, so hinkhe kaka bo phai sok paikha mohai jorao, hinkhe kaka song bai kok saui chwng ta juice swnamwi tong lai ta hinkhe nai tong di ta norok. Kaka hinkhe to thaichingni simi sai tongo, ano ta tisa di ang lachio, ang lachio hinwi, haiphano ang kakano tisai tongo, so kaka haiphano kunu to hinya, haiphano kaka. Ani kaka omono naibaidi ani babuni bini kakani bwsla hinkhe ani khe kaka wngkha ta, mo hinkhe tabuk ani pi naidi bo tamo rok khai ano swprakna naio, hinkhe naitongdi ta haikheno kaka hinkhe thangna se naikha ani video tisama nugwi. Sarik jora hinkhe tam khe tona bahai da. Hinkhe tuk tungma jai hinkhe ba. Angko TV nai tei phano nai hinwi juice phano nungwi tong lai hai da. Sarik jora hinkhe tam khe tongna bana. Juice phano nungwi thanda khe tong lai. O satung tungma jora rogo norok tamo khai tong ano kisa comment khai sabaila. Ang hinkhe to satung tungkha hinkhe tongna chana se rwngya hai wng thango ekdom. Tam sanai bwkha phatete phatete hai wng thango koloma bangwi ta. Hinkhe pukhiri rogo se lobjagwi ma tongo yang jaga jaga hinkhe. Omo haino ta tei tang khai tongnai. Mo hinkhe ani ama. Ani ama ano belai no help khaio. So mo hinkhe pi, pi bo ano belai no help khaio. Ang chana nungna rok no saka hinkhe borok ano help khai rw mar kheno. So omswk jora no ani vlogs hinkhe bahai wngjak bai khe sadi. Ani le buini hai aswk iPhone bo kwrwi ba. Camera rok bo aswk hamthaiya. Norok ani channel no subscribe tei share khai rwdi kwbang kwbang khe, hambai.